Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 12 tarík Novembor 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé noya noya moloi óile Mogolla dua gorá foré. Fusár goillé, ítalla dua no goillé, eçé táito dibo né en hoibó. Íine hoi no fare de, íine hoi no fare de kaferolla dua gorón jaiz nái Islamor córiyotor mazé. Kaferolla dua gorón. Kiyólla? Héçe honó laf luksan kiccú nái. Laf nái. Ótto ene. Toh, ehón hoilé hodóra fiçar dóre bandor naser deri héen ó hoit fare. Decór bútore aksar issá tuáñra naingar moloi táigiyoi. Íte mosóit ziyán kúli diyé, imamor beton uddá íte de hoódde. Hokkán mosóit ziín te kúli diyé, híinor imamor beton uddá te de buli hoór. Tar komitir torfóttu, tar bajetóttu aiyé buli hoór. Te hé hísafe zar hái tar aiggo mana noforer né. Hétolla talla buliyóre, dase, dua gorér héinire. Fusár goillé te yían hoibó, bahássurot, torika héndilla no. Torika héndilla no. Endilla, endilla jong soledde, jongor zobanar mazé. Berai surai dóriyóre gorá foredde yían gorí felon. Gorá foredde yían gorí felon. Toh, ín manúic din giyói de. Manúic ziín dekór, ínottú din giyói de. Toh, Kuranottú hodún cis loiyóre monhaj banaiyé. Kuranottú basi basi kessú, mane kessú Kuranottú loiyé ar kessú tará nize baze diyé, hín miliyóre uggúa din banaiyé, tóile din íba loiyóre héçe soler. Toi éçe Mogolla dua gorón jaiz banaiyé hítara. Toi ítarar din íba, iín ítarar din. Islami din no, iín ítarar din. Ótto ene. Toh añára sobsete faida no faidde, sobsete musolman, Allaré manir. Keéngorí mana forer, híyan no buzir, keéngorí mana forer, híyan hoi no fari. 60 bosór umor ói giyói, honikiyóre zodi fusár gorí, alhamdu aiyé né, en hoilé córma. Ekka tokbir hoó sai, en hoilé córma. Ekkána goríyore, dase kamot hoó sai, en hoilé córma. Ekka azan do sai, uggúa fua óile tin zaga, tin fara duñri moloi ana gorí azan do sai. Kiyá córma de? Dine jaiz, dine dilor bútottu, íta asóli din no fa, monhaj ola din faiyé de. Honikiyór banawoti din faiyé. Banawoti din, toh banawoti dinor mazé tuáñttu rait soler, tattú din soler. Honó uggúa maincóre tuñí fusár gorí soó, alhamdur maáni hoi faro né? Íte hoi no fare. Jonnotot zaibollá dam goródde, modot goródde hotó. Nuwa seri di feler, modot goródde. Kiyá dekódde né kurbainna, kurban gorér unti, zuhuror nuwa zargói, asóror nuwa zargói, mooror nuwa zargói. Jonazalla duñrer, jonaza foribálla hontú aiyér. Ekkán zagattú duñri, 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 arekkán zagat mazé hóde jonaza foittó zaidde, folana zargói de jonaza foittó zaidde. Mogor foros nuwas no fore. Jonaza foribálla duñrer. Iín óilde dinottú neeliyóre, neelaiyóre hodún monhaj. Dinottú neelaiyóre hodún maincé sistem banaiyé. Zibá Kuranottú neelaiyóre, Kuranottú kessú eçe diyé, ar tarár mon gorók kessú eçe diyé. Toi iínor zoriya boni iín óiye diya. Iín ódde. Age bicí óibo, sámme aró tuáñra soó aró bicí óibo. Aijja añárar decór manúic 99 fisót uggúa Kuranor ayator maáni, mui lota cúru gorí eri, mui lota cúru gorí eri Kuranor ayator maáni hoi no fari. Uggúa Kuran ayator maáni zodi agor honikiyé zodi hoór hoiyé, hoódde fúinne, ítare moloiye loiyé. Ítare moloiye loiyé. Tui Bangal manúic moloi no, tottú Kuran fora golot, tui maáni kiyá hoór en hoiyóre ítare loiyé. Uzan suzan matilé ekkore beçi sáraiyé. Accá, ene. Te, hétolla, dase, decót mazé ki soler, mon goçók ziín kaháni soler, e mon goçók kahánir, mon goçók imandar, mon goçók moloi sáb, mon goçók ham. Kamiyabir doroza no óin. Aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé. Sóiyi zagat, sóiyi ham goró, sóiyi musolman bono. Aijjó thaim asé. Noóile keéngoríyoré endilla gorí, mosóitor bútore góliyoré, sang sang manúic dola gorí, óbbolke jumár din falla, sang sang manúic dola gorí, Mogólla dua goríbo, uggúa kuffar, zibáye bunda bunda musolmanoré háitte, híballa keén dua goríbo? Iman keén e kisímor foóñsi giyói maincór? Iman keén e kisímor foóñsi giyói? Aró dogói, ítararé kuñíroré, cíyaloré de asé kuñíror só fálat dil dua, fúinno no hoó zane goppíri. Aró dogói kissú fuain cáin, dini alem banaibólla taráre dogói. Ítarar fiçótti forók, alem bonók. Uirasulla dua gorí fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boro guccá lage bái. Subhanallah wa bihamdikum.